Just like a river attended my soul. Kakhane Samuel kapikasang 19, tuichā 15 eina haophoklaga 39. 2 Samuel chapter 19, verses 15 to 39. Chiwui vang awungana Jordanli latunga, kala Jordan kongli phungkāmi khavai Gilgalli Judahna angaroka. Kala Bahurimli khalei Benjaminshi Gerawui nao Shimeina awunga Davidli angarok khavai Judahwui mibingli totot eina ngasovai. Kala ali Benjaminshi naobing 1000 ngasosai. Kala Saulwui rao sākasā Zibana awui naomayara 15, kala nao maku thānlaga awunga Jordanli asamphanga. Kala athumna awungashi shimkhurli phungkāmi khavai, kala awungawui ningkachāng sāmi khavai, makān khavai shong eina kānkai. Awungana Jordan makānranglakha Gerawui nao Shimeina ngakhum shamzanglaga hānga, Ishameina Jerusalem eina thuithang narao ina sākahai chiwui vang khayon mamiranu, kala chithang naraowui khayon chi maphaningungmiranu, kala mahaimiaranu, kaje ina morei sāhaira kaji naraona theikhuihaira. Chiwui vang eina, yanglu, Josephshi shimkhurwui ngachaili ina rimeithuida ishamei awungali rāsamphang khavai rākhangarokna. Zeruiahwui nao Abishaina, Prohowui thao neomi kahaiyali khonkashiwui vang Shimeili masāthatngayimala da hānga. Kha awungana hānga, Zeruiahwui naomayarabing, iwui pongli khi hāngsang khavai leikhala? Kaje aja nathum iwui yangkashi sāhaorala? Aja Israel akhali shaothat kapai atamla? Kaje aja i Israelwui awungana kaji ina matheithula? Kala awungana Shimeili hānga, Na mathimara, da awungana ali awui khangashit mihaowa. Chiwui thili Saulwui nao Mephiboshethna awungali samphang khavai rai. Awungana thuihai thang eina thuilaga latkhaung eina tangda apheiwui chonneira maneimana, morhāla masimana, kachonla mangasālākmana. Jerusalemwui eina ana akhangarok tharan awungana hānga, Mephibosheth, na khisāda ili mangasovāthukhala? Ana ngahānkai, Ishamei, O awunga, iwui raona ili kapikhaowa, kaje narao sheishi haoda iwui vang kathā akha shaksāmilu, chi tonglaga ila awungali ngasothura da hānga. Ana awungawui mangāli naraoli thikhavai matuihaowa. Chithālala ishamei awunga, nava Varewui kazingrao kathāna, chiwui vang nawui kaphā chi sāmilu. Kaje ishāvāwui shimkhur, mi saikora ishamei awungawui mangāli shimānchaohaoki kajina. Kha nana naraoli nawui table li phazā khangarumbingwui ngachaili chipama. Chili lāngda ina awungali pokhavai khi leiluikhala? Kala awungana ali hānga, Khisāda nawui morei chiyākha pong, nawui pongli chiyākha matuikhala? Ina tuitak khuihaira, ngalei chi Ziba nani ngayarpakra. Chieina Mephiboshethna hānga, O, saikora chi ali khuikharairanu, ishamei awunga shimli chingri eina unghaida phāshunhaira. Chitharan Gileadpa Barzillaila Rogelim eina rārāsai, kala ana awungali Jordanli thānkā khavai ngasovāshuma. Barzillai hiya kasārnao kum 80 kashung kahai mina, kashānga mi sāthuda awungana Mahanaimli leilakha ana kashak kazā ngarānmi. Kala awungana Barzillaili hānga, Ili ngasounglu, ina nali Jerusalemli nawui vang pammida ini chili ngasopamra. Kha Barzillaina hānga, Ara i karankha okthuirada awungali ngasoda Jerusalemli vārakhala? Ara kum 80 kahaira, narao ina kashi kaphāla khi theira, zākaphā mangkaphāla khi theira, kala mayar ngalāwui laa kasā chili nganākhuishapluirala? Khisāda awungana naraona chotchān sāsangmirakhala? Narao ina awungali Jordan kānda kashikha ngasovāmara. Awungana khisāda hikathā sāman mikhavai phaninghaokhala? Narao ili iwui keinungli hanungkhavai, kala ishāva ishāvāwui chikhur ngalemli chifupai khavai khamayā milu. Kha narao Chimham hili leili, awungali ngaso ungranu, kala awungana sāmikhangai chi sāmiranu. Awungana hānga, Chimhamna ili ngaso ungra, kala nana sāmingasak khangai chi ina sāmira, kala nana ningkachāng athishurda ina nawui vang ali sāmira. Chiwui thili mi saikora Jordan kānhaowa, kala awungala kānhaowa, kala awungana Barzillaili mayi khuida, sokhami mida ala ashishim hanunghaowa. Hi Varewui tuina. Amen. Bible pāmivana mathālāk eina awui aming chi Jackson jithei chang, Jacksonlāk kahai shanaolākda lei. Ana lairik kapā chi Jacksonlāk eina pā, ningserlāk eina pāda Jackson jiakha Meitei tuida leilapai da kha, la aming chi mathālāk kahai aming chang. Ana ningsanglāk eina pā katā chi khararchan chi sānghaoda, ana kapā senglāklaga nathumwui ningli ta hi kachina kachi khi, pastor na khi hāngki chila chi amei ama maphākhuimada leira arui chang va chang. Kha hiwui portion hi eina khuishoklaga matailāk eina mi kathum, mi rimeikapta Shimei kaho mayarnao, chieina Mephibosheth kaho mayarnao, kakathumli Barzillai jila, ashi kathum, Davidwui mirinli ashi kathumna kathāda relate sā. Kala David hi Old Testament wui matailāk kahai character akha sāda, leader wui ngachaili mathāmeikap chi leader akhawui mirinlila, awui phāmeikap kachi, awui talent chi singlaga ningsangmeikapta ana yaruili otram ngathasai chila, mikumo sāhaoda mavākashung, mavākapei kachi tharan, khili ningshaisi, khili hāngsangsi kachipa chi, hiwui eina ina aja ashi kathum hi eina khuishoklaga hāngngaina. Hiwui context pava matailāk eina Amnonna Tamarli morei sāmihaila, azarli morei sāmihailaga, Absalomna azarawui kakhanang chiwui athut hāngsanglaga Amnonli shaothat kahaina, Davidwui naosera hi. Shaothathailaga Absalom hi yamthui kahaina. Kasāng yamthuihaoda Davidna leishi kala pheomilaga anaoli hanungngasakngaida houngkahai thili, Absalomna unglaga avāwui wungpamkhong hi ngapaikhavai avāli mangasanlākla ngathumda ana plan sāphoklaga veikhurli nganinglaga Israelnaobing thāda problem khaleibing, ningyāng makhaleibing hi, makhungbing hina bichar sāmikhavai Davidli rākha, Davidli mazangshungngasakla kayāngli ana ngasāmngasaklaga athumwui khararchan chi nganālaga ana awunga sāni ja, athumwui problem kathā hithāda solve sāmira, hithāra, hithāra da hāngmamanlaga mibing hina Absalom hili surkhangai, awunga sāngasakkhangai anaomayara hili. Kala Davidwui alungli kathānna sāda khalei kaikhanala Absalom hili surthuilaga ara Absalom hina masoila avāvawui wungpamkhong hi ngapai phalungra kaji theihaoda David hi pao khami tharan, Davidna awui shimkhur, awui concubine tharā chi maningla, khangatei katonga chi thānkhui phunglaga, awui raimibing kapingabing khareli raili vākazang athum shātharuk chila, khangatei kathānbing priest bingla thānkhuilaga, Jerusalemwui eina yamlaga, ana Olive kaphung hili kālaga soso chaplaga, zatthui kahai atamwui khararchanna hi. Ana hithāda zatthuihai kaji atam chili, arui athang Bible pāmina pāshok chitharan rimeikapta, ithumna chapter 18 hili rākashok tharan, Shimei kaho mayarnao akha hi. David hi chapsuisuina akui chili kuirunhailaga, khangateibing yurzatbingla chaprumlaga yamkazat akha thāda, anaoli leishilākakha anaoli ngamulaga machingaithuda, Jerusalemli leida khalei mi kachungkhawui ashee matāngasakda, ana chikākhami kasāna. Shimei hina shoklaga, Shimei hi Saulwui shimkhurna, Davidna sheba sākasā awunga kharepā chiwui. Nawui makaphā makhayā, nawui ashee chi nawui atungli tāki. Aja nanaomayarana nawui wungpamkhong ngapailaga nali hithāda khanang ngasakda khalei hi, nawui moreiwui atheina da kahāngmang maningla, Shimeina lunggui chi khuilaga Davidli heri chi. Lungguimang maningla chifa chila zangkhuilaga khamakhao china ali herolaga khonshi kachup mamanlaga, chili Davidli ngayurda khaleiya mayarnao akhana Davidli fu kathā kathinao hina, awungli thāda khayā mashilākra. Nei ina vālaga awui akhung hi rangkhuihaoga chitharan, Davidna mamayāmana. Khipāna thei, Varivarana ali shichinlaga khonshiranu da khonkashi sālapai. Kha thālala, hikathā makaphā makhayāwui khonkashi hina i kānshoklākra, ili machimara kaji eina, ana pheomihailaga zatthuihaina. Zatthuihailaga anaomayara hi Davidna raili vāra chitharan, Joabna thānlaga khangateibingna, na raili mavāpaimara, nava mavālu, ithumna rai sāra da ali pamngasaklaga thākha, ashi raimi kathān kathumli ana ning sanglāk eina request kasā cho, lumashanmida cho, iwui naomayara Absalom zang chiliya, nathumla kha spare sāmilu, lumashanmilu chi pokachak, kha thālala, aram rai sākazangvada, rai sāmamanlaga Absalomva yaron khamathā akho kachui kuisam kasāng apa hina, shikui tonglaga kuisam hina thāda khayit mamanlaga tongli, shirim thingli awui kuisam hina kureikhuilaga shikui pa yongthihao, awui kuisam chi makhalā tāpaila thangpam kaji eina, hai mi akhana ali theilaga kacheina pharthathao chi jiakha Davidna kahāng tui chi shā chila. Chieina raimi Joabli unghānglaga, hithāda leida, ina mangkhamada khiwuivang eina mashaothat jikhala, yo, avāvana ithum katongwui shākahai mangāli chithāda pokahai maningmala, seihā sākahai maningmala. Ana kachei kathum, javelin kathum chi shotkhuiphunglaga Absalomli apharthathaoda. Kathiwui pao shā tharan, Davidwui kakhanang chi athumna ringphālāk eina yuilaga khaung chiwui vang mashokngahānrarla, ana chappam thihaoda. Joabna Davidli, na chang, aja ngayā nawui ngalemli mi khipākha maleiluimara kho. Nawui mirin kanna preiva nanaowui mirin kankhami, nawui yur kankhami mibingli nana humiliate sālaga, khanang ngasaklaga nali shaothatki kaji, shimkhurli shaothatki kaji kathi vang nana chappamlaga, khangahān eina nana mashokngahānmana. Pai malemda a pamkhong khuishoklaga, yarui chili ana greet va shoksā kajina. Kha awui kakhanang china ali overwhelm sā kajina. Chiwui rai atam chili athumna leikasā apam chi Mahanaim hoya ming chi. Ara Absalom thikahaiwui thili, Absalomli shurkazatbing Israelnaobingnala sai, David hi haokaphokli Palestine wui eina ithumli kankhamilāka honghaosana da hāng kaji. Chieina Davidna hānga, cho, iwui mibing, Judahnaoli vālu, Judah hi sanga akhamang, Israel hina thāda akha, thāda akha. Judah sai iwui ashee khangarum maningmala nathum. Khiwuivang eina aruila ili unglaga ungunglu da mahola, khangateibingna horira khala kaji eina Judahnaobingnala phaningkhuilaga sai unglu sai da ho chieina Israelnala Judahnala holaga David eina awui raimibing chi Jerusalemli hankhaungna. Hiwui hankhaung atamli east shong eina unglaga Jordanwui kong hi, hili a ungrāda lei chieina mi kachungkhana Judahnaobingnala ngathānlaga rāngarok kajina chi. Chi rākhangarokwui lungli, athang ali khonshilaga lunggui kihaipa Shimei kajipa hi, hila rā kajila. Laga rālaga, ana rāpamsanglaga, ali khi pokhala jiakha, ya, awunga, nali ina khonshikahai chivang ili athut makhuimilu. Nali ina sālāngkahai chi i nguihaira da i phaningkhuihaira kho. Chiwui malung khavāt chi kha mahaimiluilu kajipa chi. Awungali Shimei hina kapo chitharan, athang shaothathaosida, ngayur kazat sipaipa china, hikathā mi hili, hikathā zimiksho hili, mashaothatmarala shaothathaosa china. Davidna, nawui wuklung eina iwui wuklung khangarum khi lei do? Aja zimiksho hi Israelwui lamli kathi kasār shoksāra. Mathiranmana, ringkaphā zimikshona, mashaothatpaimana da, apali kahar haiphunglaga, mayarnaopa Shimei hili ana khi hāngkhala jiakha, na mathimara. Kha version kakhali mathimara jiakha bracket chili, ajava mathimara jina. Mathilākmara, mathi. Na mathimara. Ajava nali mashaothatmara da hānghaiphunglaga, mipa chi mathilaga sānghok thuihaoda. David awungawui mangāli, ali khayon sākahai mi akhana, i yonhaira, ili pheomilu, ili huimilu da rākapo chitharan, Kashunglāk eina Davidna ali shurda khalei, kala aja ithumna thuikapā tharan yanglaga, ningyāng unglāka ana. Mashaothatmara. Mathimara kaji. Pheomihaira kaji mahāngmana. Kha mashaothatmara jilaga, awui ningli, awui ningyāng makhaung chiya, ningli leishonlaga, a thiuki kaji atamli. Ana First King wui chapter 2 chili, Solomonli, wungpamkhongli kāngasaklaga, inao Solomon, shimei kaho mayara hi nali okthuirumda lei kho. Khayon makhaleina da maphaninglākalu, inao. Nawuili thangkhamei lei kho. Nawui thangkhamei chi shichinlaga nana decision khuilu. Mipā hi rarleilaga awui kuisam zarkahai tharan, chingri eina mapivāngasaklu kaji chi anaomayarali hānghaoda. Chieina thangkhameiya Solomonna ali mashaothatla shimeili hokhuilaga na Jerusalemli shim sālaga pamlu. Jerusalem hi eina mathuihailu. Nana Jerusalem hi kānshoklaga khangateili Kidronwui valley hi kānshok thangva, na maringmara kho, kajipa chi hāngkachakcha, ei, amei, nana kahāng athishurda pamra da pamlaga, zingkum kathum kashung chieina shimeiwui rao khani hi yamthuikahai. A rao hi awui property kathānda, sei kathānda, shimuk kathānda. Chieina yamthuikahai hi apam kali leikhala chi thei chieina, ana chi akhuira da vālaga, kānshoklaga rao khani chi atukkhuili ahokhuilaga khuiung kajila. Solomonli mibingna pao chi milaga shimeili Solomon ngalemli horālaga, nali ina khi hāng, apam hi machiholu jida chang. Nana apam hi chihola zathuihaoda, na thira da hāngda chang, jihaoda, chili awui rao akhali shaothathaolu da, shimeili chithāda shaothathaowa. Rallaga kathi maningmana, kha ali shaothatkahaina. Khiwuivang shaothatkhala jiakha, Davidli khayon sākahai chi, chi Davidna ali mashaothatla, ali probation eina kahai thāda, haivāshimlaga awui yon khaleoda khayon chi athishurda ali shaothat. Thingailāk eina thikahaina awui part li. Kha David kaji kakashunga mayarnao hi eina, ithumwui Jishu Khrista ithumli ngatangkhamiya khani hi khangaiheo chitharan aja ithumla, shimeina mathālāk eina shiyan chi kānmayonlaga, awui limit chi theilaga kānkashok kānkazang chi masāla ringki kaji thāda na eina inala ringni kaja. Jishu Khristana ini khanili aja awui nao sāngasaklaga, moreiwui eina ngatangmilaga kazingram vāngasakra kaji probation li kahai thāda hailaga, nana yonthangva chiluini kaja. Ithum kayākha hi secure sādo? Ithum kayākha hi safe sādo? Mikumowui shong eina yangvālaga Davidna na mathimara da kahāng chi kashunglāk kaji thai. Kha athitramli anaoli ana hāngsanghailaga athut khuingasak kahai chi yangakha, Jishu Khristali khayang tharan contrast chi haklāk eina lei. Mikumo ithumwui mirin hili, arui ina hāngkahai thāda, nana Vareshi akha sālaga Varivarana nali, cho, nali ina huimira, kha yangra kho, na acham phālu, acham maphā kachang, kaji da haini kaja. Ithum kayākha hi pongra khala chi phaninglaga, ya, ithumli pheomikahai morei hi, Micahwui chapter 7 katāli kahāngva, tālāk eina ngayi lungli herkahai kathāna chi. Psalms 103 li kahāng katāva, chingso eina chingtun katāran kakhui thuihailaga, Varivarana nawui khayon khamāng chi maphaningungmilula, nali thiran chili, thingasakngayi kaji atam chili mathingasakla ringkhangasak hi. Chiwui kasong chi pheochang pheomihailaga, ara achā tāshunglaga chiwui atamli athut vākhuiluira kaji maleimana chi chida. Aja ithumna khorumda khaleiya Varivara, pheokhamiya Varivarana. Ithumna aja khorumda khaleiya Jishu Khrista, ava pheokhamiya Jishu Khrista da. Shimeiwui apamlila yangsa jiakha apong akhaliya, ala pheokhami samphanghai mi akha hi. Ali awungana tuknalaga shaothatkahai maningla, apong akhaliya, ali limit akha leisak chi. Awui rao khani zatthuikahai tharan, aniwui ningkhānpa chi anala machihongaila, atukkhuilaga khuiunglui chi. Ana kasā bichar tākam eina sākha kathili thingailāk kachangkhat kaji lei. Hili zangda khalei ithumbing, aja Jishu Khristali khorumlaga, ithumwui mirin hili Jishu maningla, mikumo akhali nana khayang chitharan, kathāna akhali nana khayang chitharan, Nana khayāshilāk eina model sāda khalei mi akhawui kharing kharak china makakashung chitharan disappoint kasāva leilapai. Kha David hili yangkalaga disappoint sāsālala, ithumna Jishu chili yanglaga ani contrast kasā chitharan, ithumwuili comfort leishila. Hina Varivarana ithumbingli hikathā mirin, mashunglāk eina maringkharar mirin, kashunglāk eina ain mamayon khangarar apam hili, iniwui khayon khamāng pheomilaga anao sākhangasak kajiwui, ana ngashit kahai kaji hi mashungda leilakha vang mang maningla, inina ngachan kahai atam chilila, awuila mission khami pheokhami. Ithum missionaries bingla, ina kahāng thāda ithum kaziplaga, ithumwui khararchan sāngarokakha, khangachan mang, khavāt mang, kathāda missionary sāpaifu, kathāda pastor sāpaifu, thāda Varivarawui pheokhami, pheomi chang, pheomi kahai chiwui sharuk china sākapai di. Ithum Varivarali ningshingilāk kajina. Kakhaneli ithumna pākatā tharan hili mi akhawui aming samkaphang chiya, Mephibosheth hi Saulwui naomayara Jonathanwui naona. Rai atam hili nurse akhana care khuimilaga, nao hi nganuilāk eina leilaga, changyon khuilaga rai khayām atamli, pāng eina nganaitālaga nao hi tātung china phei tekahai. Jonathanli shaothat kahai atamli, Saulli shaothat kahai atamli, ara Davidna chukmajalaga, thuikahai Jonathan mathiranglaga, ani khaniwui tuingashit sāngarok kahaiwui khamashit khareli ina hili chiwui relationship chili hāngchitheira. Mangapatlui kapaiya rākharaknaobingna kachai rākha eina kachai rakrumlaga kachon akha shoksak thāda, aniwui wuklungli rakrum kahaiya Jonathan thikahaiwui naomayara Mephibosheth. Davidna awunga ungsā kahai tharan ashinao khipāmei leikhala da matheimada ana hānga. Se Jonathan shiwui shimkhurli Saulwuili khipāmei taifu to, ina avāvali ngashit kahai leidalei, i chiwui sokhami chi mingai kharingnao maleikhala kaji tharan Ziba kaho, Saulwui wungram chili akhavā yangsang akha hina, aruiwui Mephibosheth hili yangsanglaga, awui maramli theisā kajina. Mephibosheth kaho akha leidalei de. Kha avā rākatāli vāngathum thuihaira. Seichat makhalei katheng apamli ngacheehaida ngathum pamdalei jina chang. Davidna thakta phāvālaga, aho khuilu da, Mephiboshethli shipai chi hovālaga, akho tharan Mephiboshethwui khangachee chi hāngphai maleimade. Ara iwui turn. Davidna ili shaothatlāk haora da kharā tharan chang, Davidna, nali shaothatki shim. Mangacheelu. Nava chang, iwui naongarāna pamda khaleiya wungram hiwui table hiwui kashak kazā chi na zārumki kajina. Maramva nashāvā ini khani tuingashit sāhaidalei. Chiwui eina i tuingashit hi mayonki kajina. Aja ina thuilaga, na shuikashinao, marānao thāda maokthuimara, kha wungnao thāda okthuiru kho. Ashāvāwui, ashāwowui shimlui yāmgui katonga chi hanmilaga, Ziba kahopa hili nana Mephiboshethwui yāmgui lui hi nana yangsangmiru kho. Laga ali mavātngasaklu da in charge mikahaina. Hipa, Ziba kajipa hina Davidna Absalom eina yāmlaga athang hili Shimei longna khonkashi atam chili, Ziba kajipa raopa hiva Davidli kashak kazā chi donkey li phungkhui phunglaga rāngaroklaga, ya, amei, na hi, na kashak kazā hi zālu da rāmi sila. Chieina Davidna Mephibosheth kali vāhao, khiwui vang eina aja ili mangayur jikhala chieina, Ziba kaho mayarnaopa hina kapiklaga, Mephiboshethna hāngda aja Jerusalemli Israelnaona ali awunga sāngasak haora ji. Absalom hina awunga kasālaga a hi thāda mapung maphāla maishi kahaiwui thili automatically ana pamkhong chi khuira da hānga chieina. Davidna, oh, chithāla, Ziba, aja ina thuilaga Mephiboshethwui shimlui katonga hina khuithuihaolu da Davidna awui kashak kazā chi khuilaga, tui chi hāngtāhailaga ava zatthuihaoda. Chieina ana hithāda Jordanli ungkānkhavai hankhaung atamli, hipa hila, Mephibosheth hila tārāsā. Laga athang kahāng thāda apheila mapheo, morhāla mashi, kashan kachonla mangacheilāk, makhaotot eina care khuimikhavai maleila, ana chili katā tharan, Davidna ali ngahān kajina, Mephibosheth, nava kathāhao, achonthang kali vākahai, da khangahān tharan, ana ngahānkā papamma. Ya, amei, ina ila vāra da donkey chi saddle sālu kaji tharan, iwui rao Zibana ili ngathumda mahāngla amang vāthuihailaga nawui mangāli rālaga, kakapik kakhayang tui rāhānglaga, makhamashung tui rāhāngda, i aja amei hanunghaira chi shālaga, ringphānaida rākhangarokna. Iwui vangva na hi kazingrao kathāna. Ishāvāwui shimli leida khalei mibing kathi fu kathāna. Khipāna nawui lumashan khami samphangran khala? Amei nana kaphaning phāra sālu, china, china shap. Mahāngluilu. Yaoda David, mamatuiluilu. Shimlui chi, Zibana ning yarpak haolu jida. Davidla mikumo da ve. Akhava akha sālaga first information pa chi. Mashungka mamashung khala chila maphaninglui. Thāda Zibana khuikharā information khare pa chi athishurda ana tuitak chāsila, bichar sāsila. Ara hanunglaga Mephiboshethna Davidli explain sāserhaira maram chi hina jihaira di. Kha Davidna kahāng pawui bichar chang. Tangkhai na khuilu, tangkhai ali khuilu, tangkhai ana khuingaila. Kakapik eina ngapon kakhui lanna. Kha chithā sālala, David hila mikumo akha sāda, awunga akha sāda, pungapā kahai wungram, ngayāng kahai wungram hili, awunga akha rāsā china restoration chi rāra, healing chi rāra, reconciliation chi rāra da chukmachuda khalei pam hili, awungana hanunglaga ana khami bichar hi mamashungpai jida. Athum ithumwui society wui alungli lei chang, mashun bichar masamphangla awo kaikha chikhur vāthuira di. Ithumwui longli bichar sākhamibingna, miwui tui chi nganālaga mashungda manganāla, nganā khare chili thaklāk eina react sāla decision khuikahai vangna, aja thariwui vang sheingarokda lei di. Ashee tāngarokda lei di. Mikumona iwui kathānana, iwui akhavana, mashun bichar sāmira da yangkakā hili, kashunglāk kahai David long eina tangda mavāpaira mati. Kha hili Mephiboshethwui mathālāk kahai ithumnala tamkhuiki kaji akha chi khikhala jiakha anava chang, amei, inili mangayarlu, ali mitup haolu, ali khuiser haolu. Iva chang, na hanungkahai ringphai. Ina sakda khalei chi, khuida khalei chi nana. Shimlui chili maningmana. Shimluiwui vang nali sakda khui maningmana. Kha na kaji pa chili ina khayākashina, leikashina chi chi Mephiboshethva hāngsi. Ithum kachungkha Varivarali chithāda mahāngrarmana. Ithumwui eina kachikathā, ithumna value kasā ot akha part sāra jihairakha, ya, Varivara chili ngapaklala ngapakki da kaphaninga miyur di. Ithum ya sinā lupāli Jishu kachangmei chi chi laa sā kajina. Kachangkhat maningmana ithum. Kachungkha kharing kharakli kachangkhat maningmana. Jishuna kachangmeilāka. Davidna kachangmei. Zibali miser haolu. Iva na khalei kaji ringphai. Iwui mirinli phei teklapai. Kha thālala, nawui mangāli pamlaga, nana machut khami, nana sokhami chi shap, shap hai. Athang laa kasā chi. Leikashiwui Varivarawui kongru khalong hi chang. Nana ringphāda paira. Kaikha paisa dollar masingla paira. Katonga chili, china khailaga paiser kajina. Kha thālala, it is well with my soul. Iwui manglāli ringphai. Mangaraichāsermana hili leida khalei ithum katonga hi. Varivarawui leikashiwui kongru china ithumli rongrolaga, rongkharong mang maningla khaithui kajina. Khailaga katang vāthuihaoki kajina. Kha hiwui songchao hiwui alung chili, nawui manglāna khisāda ringphā jido. Iwui manglāna khiwui vang, it is well with my soul. Iwui manglāli khim tham. Inaova samudrali ngahik thathaira. Iwui manglāva. Mina ishili chipat haira. Kha thālala iwui manglāva. Ina samphangran mashun bichar chi ina masamphangthura. Kha thālala iwui manglāva ringphai khiwui vang. Mephibosheth nava, David awunga, na hanunghairasai. Nawui mangāli ina pamkakhui, nali ngashun kakhui chi hi, Zibana kahaoda khalei shimlui, kapik khayāngla ngapon kakhui shimlui chi awui ngasāranu. Kha iva na, ithum kayākhana Varivara hili chithāda ningyāng unglāk eina seihā sālaga kakhanang atamli, kachot atamli, khiwui vang khala chang hithāda rāshokda khalei hi phap makatā atamlila, kha chithā sāla maningchāngmeikap chi otshot chili rāshokhaira. Makahaomeikap chi mirinwui sharuk chi iwui ngasāhaira. Chithālala Varivara, iwui manglā hina ringphai. Maramva na ringda lei. David awungana mashun bichar masāmikharar chi, ithumwui Jishu Khrista hi athang mashun bichar sāmilākra ko. Aruihon, mavareshibing eina Vareshibing hi, matailāk eina atheist bing hi debate sākha, mikumowui ithumwui moral wui mirin hi khamataiya kha di. Varivara maleimana da phaningda khalei mibingla khamashung khayon kajipa hi leifui chimo. Kha hiwui khamashung khayonwui source hi kachina rāshila jiakha mi semkhui maningmana. Nana evolve sāmamānlaga nawui khangacheiwui lung chili thāda hi mashunga hi yonna chi sangkhamina chi. Kha Vareshibingna va hiwui source hi Varivarana kajila. Varivara maleisāni kaja, ithum kachungkha hi chungkhameina mashun bichar masamphang kachang chi ko. Aja ithumna okthuida khalei India wui ngaleili mungda khaleiya, mathāmeikap chi Modi na Prime Minister sālaga mi katonga mashun samphangda shitsangla. Sāda khalei chi mashunglāk eina project kasāna. Alungli mi kayākha chaplaga manganingkārarla, mangararla kayākha lei do. Tanghaoki jina hithāda. Ithumwui ramwui lungli, ithumwui longnaowui lungli, pangkhameibing, pingkhameibing, sangmathākhameibing, arui pangshap kasing mi kayākhana khangachān kayākhali chara tāngasaklaga, mashun masamphangluila okthui kānhao chi kayākha lei do. Leilāk kaji di. Kha Jishu Khrista hi Davidli mataimeikhara. Ana masoina mashun hāngsangmilākra. Aja atam hili masamphanglala, thangkha nana aja masamphangthura da kapating mashun chi samphangra. Nashāvāna i mashun masamphangla zathaira ko kaji chi samphanglākra thangkha. Ithum Vareshibingna kachihān kaji hi, Mephiboshethna Davidli yangkālaga, awui ultimate thāda source of restoration na china chachang. Samma masamphang chino. Kha Jishu Khrista chi ithum samphangsakti. Ithumna azingli tālaga khanaoli, David hina awunga sāda hankhaung chitharan, Barzillai kaho mayarnaopa hi kashāngana chimo. Laga ava zingkum 80 kārāsāhao. Davidna ringphāna ningyāng unglahaoda ana yāmkazat atamli, ana awui kashāng chi khuishoklaga awungali sheba sāmikahai vang, sei nava Jordan kong hi kānkālaga ili ngayurlaga Jerusalemli ungpamrumsei jida. Nawui shim ina sāmira, nawui kashak kazā ina ngarinmira kaji tharan, acham phālāk kahaiya awo Barzillaina khi hāngkhala jiakha, David awunga, karan kharing furuk lase iya zingkum 80 kāhaira da. Ina chili unglaga nana ngayammeikap chi, ngamumeikap chi yaosā, asā kakā yaotai thatmida, chiwui khangayam chi enjoy sāfurala. Nawui keinungli yaron ngalābingna lumlāk eina laa sāda khalei chi, ina nganālaga, mathingda shālaga enjoy sāpaifurala. Davidna kaphā mi akhali somingaida khalei awui sokhami chi limit lei kajila. Limit lei kajina. Zingkum 80 kākahaipa china kakahaoli chi makahaoluimana. I chi makahaoluimana. I chang ishāvā eina ishāvāwui chikhur ngalem chili thāda pihaoki. Kongchangva kānkālaga nali kapāng tui thāda salam sākhuilaga i hanungluihaoki. Laga iramli ungpamhaoki jida. Aja iniwui mirinwui shongza hili yaoi, yaoida ngasun ngayā maphākhuila, ithumwui ning hina thāda, hili chongngasak, hili nemngasak, thāda mirin hili thangthang sāk, naoshinao thangthang sāk, ngao thāda, marble chili aman kasak akha thāda sākhui, situinao china millionaire wui shim thāda sākhui, imagine kasā thāda, hili leida khaleibing hi yuyung yuvāda singlala chang. Barzillaina hāngda, khi sāluira khala hi sai, khi sāluira khala. Nana ili Jerusalemli shim khamathā akha sāmira chili, ina mathānkhavaila khi leifu khala. Cho, atam kachida nawui mangāli mayarngalābingna ning ngasaklaga, na kasārnao chi marai ngasaklaga, ina nali thāda mathingrik nganuichon kahaiwui laa nganā ngasakla, chiliwui khanānala masāpailuipaimana. Okathuili ithumna kahaoda khalei, ithumna ningchāngda khalei, kahaoda khalei hiwui vang, iwui mashunla chikatke, iwui phasāla chikatke, iwui khayāla chikatke da phaningda khalei katonga hila, aja hili pamda khalei ithumli chānjam eina chomathānmi. Kachangkhat eina India katonga hi, cho, zingkum kahi nawui pāngli na singhao. Or nawui mirin thāda taikahai katang tong hili, na hi sing nana sāngai sālu jina cha. Pheisā hi value la maleiluimara de. Chungnaida khi sāni khala matheimara de. Kha chithāda mi kachangda nana enjoy sālala, nana zingkum tharāwui thili, makui thili enjoy sāluirala? Value leiluirala kajina. Maleiluimana. Da mikumona nali leishida favor sākhami, pheisā eina chitheikhami, inao hi nawui shim khaoda sākākhami, nawui gari khaoda haikhami katonga chi kannalāk kaji thāya. Kha limit lei jina. Hiwui okathui hina langmeida, hili nana kahaoda khalei, nali ringphāngasakkapai ot hina, nali maringphāngasakluirarmana. Davidna Barzillaili manganuiungngasakrarmana. Awui mirin chi kathar mamiluirarmana. Kha iniwui Jishu Khrista hiya, inina suitā mamānlaga kakhanang kakachā ram hili ngasonglaga zatserda khaleina ithum hi. Ngaseilaga zatserda khaleina. Ngunlāk eina yangli hili pamda khalei thāda, yangkatāli tharchāriri jina. Ungpamni chi, hili, hili, hili da thāda khangashei mang, kachot mang. Phaning phāphā kaji maningda hi kachangda. Kachangkhatwui ram da hi. Mikumowui ram. Kha hina atang serkahaiwui thili, ithumna yangkāda khaleiya awunga Jishunava ithumli resurrect sāngasakluira jida. Kathara mirin miluira. Barzillaina yangda khalei awunga Davidnava chi mamirarmada. Kayākha contrast sākhala jina. Na Vareshi akha sāda, ithumwui mirin hili athang kahāng thāda, acham chakashiya, makaphā makhayā shimai long thāla leida lei. Kala maishireinao avā maleila marānao, suisu kahaiya. Hili, khi kashiwui, Jonathanwui naomayara Mephibosheth kathāla zangda lei. Varivarana lumashanmida, ngayailāk eina, khikha mavātlākla chāngai mangngai samphanglaga, mibinglila michā kashap, mibingla okthuirumserda lei. Kha hiwui okthot hili, hiwui category khipānakha permanent sālāk eina hili mirin enjoy sākhavaiva maleimakho. Maleimana. Chiwui vang eina, ithum aja Vareshina da leida khaleiya ithum mirin hili, kachot kachāng kakhanang challenges kachungkha lungli, hithāda kachangkhat chi, missionary avana kachāwui shimkhurwui otpun chi phungmamān, Varivarawui otram ngathāmamān sālala, ithumwui kachihān hiya hili matangmada. Ithumna chihānda khaleiya ishi government wui kathān chili matangmana. Kha ithumwui akhava chiya, okathui mang maningla, nana suihailaga, chithākahaiwui thili, nali kathara mirin ringmilui kashapa, chikathā Varivara da. Chikathā Varivara chili khayāshilaga, awui kahāng nganāda, khokharum hili tākhanar leila? Hili katong maleimala? Aja ithum Varivarana ngatangmi kahaiya nao ava sāda Mephiboshethwui thāda, khikhikhala Varivara, ot katong hili, okathui hili na kachangmei. Na chi iwui sruk sākahai vang eina, iwui manglāna ringphai. Ina nali masotmikhavai maram leifui. Ina nali kahāng nganāki kaji hi maram chāfui. Phasāwui shong eina yangvālaga, masamphangrar, maishihai, mashun bichar makhalei thai, kha thālala, na kajina maram sālaga, ina aja okthuida khalei hi kakhalat leifui kaji hi ithum katongali chukmajung sāngaikho. Laga Vareshi kasā kaji hi phap tālāk eina Vareshi sāngasakngai. Varivarana ithum kachivali somiserranu.